Estoy decidido a darlo todo y todo es todo. No le tengo miedo a nada ni a nada. Hola, perro de agua. Ay, nanita. ¿Te acuerdas de mí? Entonces, ¿qué, perro de agua? ¿Te acuerdas de mí? Ay, nanita. ¿O ya olvidaste lo que me hiciste? ¿Pero por qué lloras? Tan grandote y tan llorón, ¿verdad? Cálmate. Cálmate. Estos son los desgraciados que más sufren en la vida. La vida. Ay, nanita. Ay, nanita.